Leḥbab d wid d-iqqimen yid-neɣ, azul merra fell-awen. Tayri n dayem tuɣal-d ɣer ɣur-wen i tikkelt nniḍen. Nessaram d akken nesɛeddi-t lewqat igerrzen, lehna n Lmasiḥ fell-awen. Ihi, am akken nuɣ tanumi di tedwilt-nneɣ, neqqar-d, nessutur-d i wid yebɣan ad cerken akka yid-neɣ, zemren ad aɣ-d-arun, ama s ttawil n tebratin neɣ s ttawil n tilifun daɣen akka ad ɣ-d-siwlen. Nekni newjed ad sen-d-nceggeɛ, ad d-iniɣ, awal n Sidi Ṛebbi, Linǧil, akka s teqbaylit, awal n tudert, neɣ s lluɣat nniḍen, i wakken mkul amdan yezmer ad yissin awal n Sidi Ṛebbi, xaṭer Sidi Ṛebbi d Ṛebbi n mkul yiwen, n yal lǧens, n mkul tamurt, d win ur nxeddem ara lxilaf neɣ maḥyaf gar yimdanen, d argaz neɣ d tameṭṭut, d ameqqran neɣ d amecṭuḥ. Sidi Ṛebbi yesteqsa-d ɣef yimdanen n ddunit merra, ɣef wannect-a i d-yefka Mmi-s ɛzizen, i wakken yal win yumnen yes ad yesɛu tudert lebda, ad yesɛu ssmaḥ i ddnubat-is. Ihi, d yid-neɣ inebgi-nneɣ n wass-agi, inebgi n lḥerma, wagi d Karim Arezqi, ad as-iniɣ azul fell-ak. Azul fell-ak a Karim. Karim Arezqi d apasteur di tmezgida, yeɛni teɣriḍ, ad d-iniɣ, awal iqedsen, awal n Sidi Ṛebbi. Ahat d lferḥ d ameqqran i wakken ad d-tiliḍ dagi i keččini, yeɛni ad teslemdeḍ akkagi, ad d-teḥkuḍ ɣef wawal n Sidi Ṛebbi. S tidet, s tidet, d lferḥ ameqqran, ad d-ḥkuɣ, ad d-nehder ɣef Sidi Ṛebbi, ɣef Sidna Ɛisa, ɣef wayen yexdem di ddunit-agi merra, i wakken lɛibad ad ttuselken, i wakken nekkni ad nettusellek, i wakken nekkni ad nuɣal ar ɣur-s, i wakken ad nesɛu tudert lebda, i wakken ddnubat-nneɣ ad ɣ-ttusemḥen. Donc, annect-agi d lferḥ ameqqran. Surtout d lferḥ ameqqran daɣen, imi d-hedreɣ yid-k, nemyussan déjà uqbel ma d-naweḍ ar dagi, ar uplaṭu-agi n tilivizyu, mais nemyussan déjà uqbel, nemyussan aṭas, neddukel aṭas, d lferḥ ameqqran s tidet. I nekki, wakken ad d-hedreɣ cwiya ɣef Sidna Ɛisa, en même temps ad hedreɣ ɣef wawal n Sidi Ṛebbi, d awal qui me passionne, hein, ma yella un livre i yi-passionné dans toute ma vie, et je pense qu'il va aussi enflammer toute ma vie, c'est bien d awal n Sidi Ṛebbi, d la Bible. Donc, d lferḥ ameqqran i wakken ad hedreɣ ɣef annect-agi. Amin. Ɣef wacu ara d-nɣer ass-agi, Karim, yeɛni, ad nkemmel kan ɣef lemḥibba n Sidi Ṛebbi, mais ass-agi ad nẓer amek, en fait, lemḥibba-agi n Sidi Ṛebbi, amek nekkni i nezmer, d acu i ilaq ad nexdem i wakken ad nesfaydi deg lemḥibba-agi n Sidi Ṛebbi. Donc, ad nɣer d Linǧil Yuḥenna, ad nɣer ixef amenzu, taṣeddart tis 12. Ma tebɣiḍ ad ɣ-tt-id-ɣreḍ di leɛnaya-k akka. Taṣeddart acḥal? 12. Awal n Sidi Ṛebbi yeqqar: "Ma d wid i t-iqeblen yumnen yes, widak iɛuzz-iten, uɣalen d arraw n Ṛebbi. Mačči seg umdan i d-lulen, mačči s lebɣi n tnefsit neɣ s lebɣi n umdan, lameɛna d Ṛebbi i sen-yefkan tudert tajdiṭ." Akka i d-yenna wawal n Ṛebbi, Karim, yeɛni d acu-t uselmed, d acu-tt leqraya, d acu-tt lefhama i nezmer ad d-nekkes neɣ ad d-nagem deg imeslayen-agi? Deg imeslayen-agi. S tidet, mi ara namen ɣef Sidi Ṛebbi, mi ara namen deg Sidna Ɛisa, nettuɣal d arraw n Sidi Ṛebbi, d tarwa n Sidi Ṛebbi. Mais amek ara nuɣal d tarwa n Sidi Ṛebbi? Widak mi ara yumnen s Sidna Ɛisa, mi ara namen s Sidna Ɛisa, d acu i ilaq ad nexdem? I wakken, justement, ad nili, ad nettekki deg twacult-agi Sidi Ṛebbi i ixeddem, i d-ixleq autour n Sidna Ɛisa. Xaṭer neẓra belli Sidi Ṛebbi, deg wasmi i yemmut Sidna Ɛisa ɣef la croix, ɣef ṣṣalib, Sidi Ṛebbi ixleq-d lǧens, agdud ajdid, d agdud ara yilin yid-s i dima. Agdud-agi, donc, d widak merra i yettamnen seg yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Akken i tt-id-nenna izgelli, d ameẓyan neɣ d amecṭuḥ neɣ d ameqqran, d argaz neɣ d tameṭṭut, d amɣar neɣ merra lɛibad, merra i yumnen s Sidna Ɛisa, yal lǧens, yal tamurt, win i yumnen s Sidna Ɛisa, donc ad yettekki deg lǧens-agi awḥid i ixeddem Sidi Ṛebbi, i d-ixleq Sidi Ṛebbi autour n Sidna Ɛisa. Ma tura, mais amek ara nezmer ad nexdem i wakken ad nili deg lǧens-agi, i wakken ad nettekki deg lfamilya-agi i d-issexlaq Sidi Ṛebbi autour n Sidna Ɛisa? D acu i ilaq ad nexdem? En fait, di tazwara, ilaq-aɣ, bien sûr, ad namen s Sidna Ɛisa. ad nesteɛṛef d ddnubat-nneɣ. Donc, ad s-nini Sidi Ṛebbi ad ɣ-isemmeḥ. S-nini, vraiment, s imeslayen simple, s teqbaylit, wid i k-iheddren s teqbaylit, s taɛrabt, wid i k-iheddren s taɛrabt, s trumit, wid i k-iheddren s trumit. L'essentiel, vraiment, d ul-nneɣ ilaq ad neǧǧ ad d-ihder i Sidi Ṛebbi. Ad s-nini, par exemple, imeslayen-a, deg tẓallit, ad s-nini, a Ṛebbi, ad k-ḍelbeɣ i yi-tsemḥeḍ ddnubat-iw. Bɣiɣ ad qebleɣ ass-agi lexlaṣ i d-yefka Sidna Ɛisa, lexlaṣ n Sidna Ɛisa, c'est-à-dire leslak i d-yettak Sidna Ɛisa. Ad t-qebleɣ deg wul-iw, bɣiɣ ad dduɣ yid-s, bɣiɣ ad ḥefḍeɣ, ad issineɣ ameslay-inek, ad issineɣ, donc, tikli-inek, tikli tajdiṭ. Yeɛni, bnadem akkagi yezmer ad yessuter, ad yini, ad yehder i Sidi Ṛebbi, neɣ ad yeẓẓal s imeslayen-agi nniḍ akka. Tout à fait, oui, s tidet, s imeslayen-agi, s-ini, par exemple, après, bon, juste ad kemmleɣ cwiya, après, zemreɣ ad xedmeɣ yiwet tẓallit, d-iniɣ kra imeslayen, widak i yebɣan ad fken tudert-nsen i Sidna Ɛisa, zemren ad ɛawden imeslayen-agi, u ad ẓẓallen yid-i, i wakken Sidna Ɛisa daɣen ad d-iruḥ, ad izdeɣ deg wul-nsen s Ṛṛuḥ, bien sûr, iqedsen. Axaṭer annect-agi daɣen d lweɛd i ɣ-d-yefka Sidna Ɛisa, yenna-yak, widak i yettamnen yis-i, yenna-yasen i yinelmaden-is, ad ruḥeɣ ar igenni, ad wen-ceyyɛeɣ Ṛṛuḥ Lqudus, i wakken ad izdeɣ deg-wen. Ama d ass-agi daɣen, yal widak merra i yumnen s Sidna Ɛisa, Ṛebbi yettceggiɛ-asen-d Ṛṛuḥ Lqudus i izedɣen deg wulawen-nsen, Ṛṛuḥ Iqedsen. Voilà. Donc, mais juste, uqbel ad naweḍ ɣer tẓallit-agi, donc, di tazwara akken i d-nenna, ad isteɛṛef s ddnubat-is, après, ad s-yini a Ṛebbi, qebleɣ lexlaṣ i ixelleṣ Sidna Ɛisa i fell-i, à la croix. Donc, umneɣ belli Sidna Ɛisa iruḥ-d ɣer ddunit-agi, belli yemmut, yeḥya-d gar lmeytin, i wakken ad ttuselkeɣ. Donc, qebleɣ leslak i d-yettak Sidna Ɛisa. Donc, ad yamen s Sidna Ɛisa. Et après, donc, ad s-yini a Sidi Ṛebbi tura, bɣiɣ ad engagiɣ yid-k, c'est-à-dire bɣiɣ ad dduɣ yid-k, ad k-ǧǧeɣ ad yi-tawiḍ ddunit-inu. Donc, ma yella tura, ma yella win i ɣ-d-ittmuqulen akka, yebɣa ad yeẓẓal, ad ixdem taẓallit, zemreɣ ad ẓẓalleɣ kra imeslayen, et win i yebɣan ad d-iɛawed imeslayen-nni, u ad yessexdam neɣ ad yessexdem imeslayen-agi, i wakken ad ihder i Sidi Ṛebbi deg texxamt-is, anda yella, deg wul-is, anda ma yella, neɣ i Sidi Ṛebbi yettmeḥsis-d, Sidi Ṛebbi isell, isell même ayen i yellan deg wulawen-nneɣ, issen nnda, isell i nnda, mi ara d-teɣli neɣ mi ara d-teffeɣ, en tout cas, d lemtel kan, mais Ṛebbi vraiment est sensible, sensible ar wayen i izemren ad iressentir le cœur n lɛebd neɣ ul n lɛebd, ul n bunadem. Donc, nezmer ad s-nini akkagi, a Sidi Ṛebbi, ẓriɣ belli d amednub, steɛṛfeɣ f ddnubat-inu, bɣiɣ ad k-ḍelbeɣ ad yi-tsemḥeḍ, ad k-ḍelbeɣ ad yi-tessirdeḍ, ad yi-tessizedgeḍ. Bɣiɣ ad d-uɣaleɣ ɣer ɣur-k. Bɣiɣ wakken ad tzedɣeḍ ul-iw, belli ad dduɣ yid-k. Mi bɣiɣ ad k-d-iniɣ daɣen belli umneɣ ɣef Sidna Ɛisa, ɣef wayen i yexdem ɣef la croix, ɣef ṣṣalib. Sidna Ɛisa ɣef lmut-ines, ɣef ḥeggu-ines gar lmeytin, ass wis telt ayyam. I umneɣ belli Sidna Ɛisa ass-agi atan ar tama-inek tayeffust. Akken i d-yeqqar l'Évangile, awal n Sidi Ṛebbi, atan ɣur-k ar tama tayeffust. I ẓriɣ belli yeggar-d, yesɛa, yettmuqul-iyi-d s leḥnana akked ṛṛeḥma. I bɣiɣ a Sidi Ṛebbi ad dduɣ yid-k, bɣiɣ a Sidi Ṛebbi ad avansiɣ yid-k, bɣiɣ a Sidi Ṛebbi ad k-ǧǧeɣ ad tzedɣeḍ tudert-iw. Amin. D wigi i d imeslayen ay atmaten, yeɛni win yebɣan ad yeqbel Lmasiḥ di tudert-is, yebɣa ad yissin akka ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi, ṛṛeḥma i d-yettasen, yeɛni yal ass, yal lweqt mebla cceḥḥa, Sidi Ṛebbi yezmer ad tt-id-yerr deg wulawen-nwen, ma yella txedmem akka, am akka d-yenna gma-tneɣ Karim Arezqi. Karim Arezqi, keččini ur d-tluleḍ ara di twacult tamasiḥit, ur d-tluleḍ ara d amasiḥi, lameɛna tuɣaleḍ d amasiḥi ula d keččini yiwen wass akka di tudert-ik, tqesdeḍ tefkiḍ tudert-ik i Lmasiḥ. Yeɛni ma tzemreḍ ad d-tawiḍ akka awal amecṭuḥ. Daɣen ma ɣ-d-tiniḍ ma tendemmeḍ seg wasmi txedmeḍ akka, neɣ xaṭi, neɣ d acu d-tufiḍ deg tudert-ik? S tidet, nekk kkreɣ-d deg lfamilya, enfin, tineslemt, la tradition, nekker-d deg la tradition, donc, tineslemt, musulmane. Mi yewweḍ-d wass, Asmi ɣareɣ di lycée, deg Bgayet, deg Sidi Ɛic, asmi ɣareɣ deg lycée, ẓriɣ lfilm n Sidna Ɛisa, lfilm f acu d-thedreḍ akken di tazwara. Ẓriɣ lfilm n Sidna Ɛisa s teqbaylit, c'est vraiment, ibulversi-yi le message-ines. Iḥerrek-ik, iḥerrek-iyi, iḥuza-k, iḥuza-yi, s tidet. Surtout ayen i d-iqqar f lemḥibba, f tayri et tout, d ayen i yi-iḥuzan aṭas. Et après, donc, ruḥeɣ-d ɣer lqahwa n taddart, cfiɣ lweqt-nni ur k-ssineɣ ara aṭas, d kečč i d-mugreɣ, mugreɣ-k-id deg lqahwa, nkumaṣi heddreɣ-ak-d, d kečč i, en plus, la première personne, f acu i heddreɣ f lfilm-nni. Iḥekku-ak-d f lfilm-nni, ur ɛlimeɣ s walu yes-k. Et après, nhedder, nhedder, cfiɣ belli neqqim cwiṭ, waqila armi cwiṭ 11 neɣ minuit, 11 n yiḍ neɣ ma 12. I nhedder f Sidna Ɛisa, teḥkuḍ-iyi-d, tefkiḍ-iyi-d daɣen les éléments ijdiden, ur walaɣ ara deg lfilm. Et après, à la fin, tefkiḍ-iyi-d akka le Nouveau Testament. Tenniḍ belli taktabt-agi thedreḍ-d un peu plus f Sidna Ɛisa. Ma tebɣiḍ ad teẓreḍ, cfiɣ belli ɣareɣ-tt, kecmeɣ axxam, kumaṣiɣ ɣareɣ, je crois le premier jour, ɣareɣ armi d 4 n ṣṣbeḥ, neɣ ma 5 n ṣṣbeḥ, nekk ɣareɣ belli ad ẓreɣ menhu d le personnage-agi tura, menhu d Sidna Ɛisa. C'est vrai que deg la tradition-nneɣ hedren-d f Sidna Ɛisa, ɣriɣ, ruḥeɣ ɣer lkuliǧ, ɣriɣ xedmeɣ tterbiya lislamya, donc ɣriɣ f Sidna Ɛisa. Mais dagi, découvriɣ-d yiwen, enfin, un autre personnage, en tout cas, un personnage beaucoup plus profond, un personnage yebɣan ad ikcem dans la relation avec lɛebd. Yebɣa ad yili iqerreb d lɛibad, yebɣa ad iqerreb lɛibad ɣer Sidi Ṛebbi. Plus, yebɣa ad sen-d-yefk leslak. Et donc, après, donc, qqim nettqeṣṣir, nhedder, et cfiɣ ayen akk i yi-iɛawnen daɣen aṭas, yiwet tikkelt nniɣ-d, teẓriḍ a Karim, mais tzemreḍ ad s-tiniḍ a Sidi Ṛebbi, beggen-iyi-d abrid i yettawin ɣer ɣur-k. Et cfiɣ yiwet tikkelt xemmeɣ taẓallit-agi, nniɣ-as a Ṛebbi, anwa abrid i d-yettawin ɣer ɣur-k? C'est vrai que kra qqaren-aɣ-d d Lmasiḥ, wiyaḍ qqaren-aɣ-d d abrid nnayeḍ, wiyaḍ qqaren-aɣ-d ceci. Anwa abrid i d-yettawin ɣer ɣur-k? Et yiwet tikkelt, je sais pas ma yella tettmektayeḍ, mais asmi ɣriɣ di Yuḥenna, ixef wis 14, taseddart tis 6, anda Sidna Ɛisa i k-yeqqar, d nekk i d abrid, d tidet, d tudert. Yiwen ur yezmir ad d-yaweḍ ɣer Sidi Ṛebbi ala yes-i. Lweqt-nni déjà i d-yeqqar d abrid, d tidet, d tudert. Ulaḥedd les articles définis s teqbaylit. Mais s trumit llan les articles définis. Le chemin, la vérité et la vie. Et ttmektayeɣ-d belli la version, non, c'est la version française à l'époque, hein, Nouveau Testament s trumit. Et en fait, j'étais frappé par les articles. Quand on dit que je suis le chemin, c'est-à-dire il n'y a pas d'autre chemin. D nekk i d abrid. D nekk i d abrid. Et après, asmi xedmeɣ cwiya, donc, mi d-tenniḍ le grec, ɣriɣ cwiya le grec. Yeɛni, ur k-yenni ara, je suis un chemin parmi d'autres. D nekk i d abrid. Voilà, c'est ça. Et asmi ɣriɣ cwiya un petit peu le grec, la langue tamezwarut, ou l'original, c'est ce que le Nouveau Testament. Et le grec, il y a les articles définis. Donc, Sidna Ɛisa ur k-yeqqar ara nekk i d abrid gar iberdan nniḍen, neɣ nekk d tudert gar tudertin nniḍen, neɣ nekk d abrid, d tudert, d tidet. Voilà. Donc, ufiɣ-d belli Sidna Ɛisa, presque 10 leqrun aya, il répondait déjà à la question-inu. Yiwen mačči ihder-d am netta. Donc, c'était clair, clair. Et je me rappelle, hein, d annect-a, d lḥaǧa i yi-iɛawnen aṭas. Et après, yewweḍ-d wass anda i s-nniɣ, teẓriḍ a Sidi Ṛebbi, ur zmireɣ ara tura ad ttkemmileɣ kan, ad qqimeɣ gar sin ikersiyen, ad qqimeɣ kan deg ccek et tout. Umneɣ, ass-agi umneɣ belli tefkiḍ, Sidna Ɛisa, belli yemmut ɣef ddnubat-iw, bɣiɣ ad iliɣ d mmi-k, bɣiɣ ad dduɣ yid-k, bɣiɣ, donc, ad k-issineɣ, bɣiɣ ad ɣreɣ awal-ik, bɣiɣ ad k-ttẓallaɣ. Et akka i kumaṣiɣ tikli-inu akked Sidna Ɛisa. Ayen i yi-iɛawnen aṭas daɣen, c'est ami llan waytmaten nniḍen. Ssneɣ imasiḥiyen nniḍen, et d annect-agi, donc, i ɣ-iɛawnen. Netteddu akken neqqar akken tout à l'heure izekli, lfamilya i d-ittxelliq Sidi Ṛebbi autour n Sidna Ɛisa. Ass-agi, yeɛni, ɣur-k acḥal n ssna-ya, keččini, deg mi tuɣaleḍ, yeɛni, d amasiḥi, tjerrbeḍ, tɛaceḍ lehna akked leḥnana n Sidi Ṛebbi deg tudert-ik. Yeɛni, tendemmeḍ ass-agi, neɣ tettmenniḍ kan dima zzyada deg ubrid-agi n Sidna Ɛisa? S tidet deg ddunit, mi ara neddem les décisions, surtout mi ara nili jeune, des fois ou parfois, donc, nettendemmay. Mais ma tella yiwet lḥaǧa f wacu ur ndimeɣ ara akk deg ddunit-iw, à aucun moment, vraiment, qqareɣ-d annect-agi avec beaucoup de sincérité que j'ouvre un peu mon cœur, hein. Ndemmeɣ aṭas, f aṭas n leḥwayeǧ deg ddunit-iw. Mais tella yiwet lḥaǧa f wacu ur ndimeɣ ara maḍi maḍi, c'est asmi i s-nniɣ i Sidna Ɛisa, bɣiɣ ad iliɣ d mmi-k, qebleɣ leslak-inek, bɣiɣ ad tiliḍ yid-i. Même deg lewqat i yuɛren aṭas, aṭas. Ɣriɣ asmi lliɣ, asmi ɣriɣ deg Blida, sɛeddaɣ lewqat uɛrit. Même deg lewqat anida i ttḥusseɣ belli d awḥid i lliɣ, belli yiwen ur yezmir ad d-iruḥ i yi-iɛawen. Lewqat-nni, deg lewqat-agi n ddiq, des fois daɣen n ṭṭlam, Sidi Ṛebbi yenna-yi-d belli aql-in da. Yenna-yi-d belli aql-in da. Yeɛni tjerrbeḍ, iɛawen-iyi, tɛaceḍ. Iɛawen-iyi aṭas. D Ṛebbi, ufiɣ-d belli d Ṛebbi yeddren, mačči d Ṛebbi yemmuten. D Ṛebbi i izemren ass-agi ad d-ikcem di tudert-ik, ad k-iɛawen di tudert-ik, ad iddu yid-k, mačči d Ṛebbi simplement, d Ṛebbi i yuḥwaǧen un rite, mkul ṣṣbeḥ neɣ lɛecca, nxemm-as, enfin, nxemm un rite, umbeɛd, lɛadat, yeɛni, non, lɛadat, mačči d Ṛebbi n lɛadat, d Ṛebbi i yeddren, d Ṛebbi i d-ikeččmen deg tudert n lɛebd, d Ṛebbi i yettawin lɛebd, i yebɣan ad yaccompagner lɛebd, avec, s waṭas n lemḥibba, s waṭas n ṛṛeḥma. Donc, ayen ssarameɣ, juste, ad t-issineɣ davantage, ad qerbeɣ ɣur-s davantage, u ad iliɣ yid-s. Karim, d acu-tt nnehwa neɣ nnaṣiḥa akka taneggarut i tzemreḍ ad d-tefkeḍ i wid i ɣ-d-yettmuqulen, i wid d-iqqimen yid-neɣ? Wid i ɣ-d-yettmuqulen, bɣiɣ ad d-iniɣ, peut-être bɣiɣ ad d-hedreɣ i widak, d'abord, ur ssinen ara Sidna Ɛisa. Ma ur tessinem ara Sidna Ɛisa, bɣiɣ ad wen-d-iniɣ belli taqsiṭ-agi gar-aneɣ d Ṛebbi, gar lɛebd d Ṛebbi, mačči gar imawlan-ik d Ṛebbi, mačči gar la société-inek d Ṛebbi, mačči gar lḥukuma-inek d Ṛebbi. C'est gar-ak akked Ṛebbi. C'est pour ça, ilaq, nekki zemreɣ kan ad k-encouragiɣ aṭas, aṭas, i wakken ad teɣreḍ le Nouveau Testament. Awal n Sidi Ṛebbi, i wakken ad tḥewwseḍ ɣef Sidna Ɛisa. Ma ur tesɛiḍ ara, kteb-asen-d. Atan ak-qqaren belli zemren ad k-d-ceggɛen lfilm n Sidna Ɛisa, ad k-d-ceggɛen awal n Sidi Ṛebbi, ad k-t-id-ceggɛen yerna baṭel, ur tettxelliṣeḍ ara, ur ilaq ara ad tugadeḍ ɣer lḥaǧa idrimen. Ceyyeɛ-d kan tabrat, neɣ kteb-d un email, neɣ tilifuni-d, ad k-d-ceggɛen. Ilaq-ak ad teɣreḍ, ɣer. Après, xemmem. Xemmem. Ixaṭer mačči lḥaǧa, une question d'une journée neɣ 2 jours. Ad lebda, soit d tudert i dima, neɣ lmut i dima. Yeɛni d tamsalt n tudert akked lmut. Akked lmut. Ilaq ad txemmeḍ. Nekki ssarameɣ vraiment belli Ṛebbi ad d-yili, ad k-d-yefk l'intelligence n wul-ik, i wakken ad twaliḍ, i wakken ad tfehmeḍ, i wakken daɣen ad txedmeḍ en conséquence, c'est-à-dire tu vas agir en conséquence, malgré, hélas, kra quelques difficultés qui peuvent donc venir sur ta vie. Lḥaǧa tamezwarut. Bɣiɣ ad d-iniɣ lḥaǧa tis snat i yimasiḥiyen, i widak i ɣ-d-yettmuqulen. Bɣiɣ vraiment ad s-iniɣ belli ṣebret, ẓallet, ṭṭfet ɣer Ṛebbi, axaṭer Ṛebbi yeẓra kullec, et rien mačči yezmer ad s-yettwakkes gar ifassen-is. Ɛzizit aṭas, teɛzizem aṭas, aṭas, aṭas ɣef Sidi Ṛebbi, i wakken ad ken-yabanduni gar ifassen n wemcum neɣ gar la gueule de lion. Ɣur Sidi Ṛebbi tesɛam lqima aṭas. Deg wawal-is ad k-yeqqar, aql-iken am ticki la prunelle de mes yeux. Et la prunelle, d ayen i yellan akken ar zdaxel n wallen. Donc, teẓriḍ amek i nettḥadar ɣef annect-agi? Donc, ɛzizit aṭas ɣef Sidi Ṛebbi. Donc, ṭṭfet deg Sidi Ṛebbi, ur ttagadet ara. Tanemmirt, Karim Arezqi, tanemmirt, ibgi-nneɣ n lḥerma, nessaram d akken ad nemlil yid-k i tikkelt nniḍen. Leḥbab d wid d-iqqimen yid-neɣ, nessaram sɛedda lewqat igerrzen, tḥefḍem-d, nḥefḍ-d yakk seg wawal n Sidi Ṛebbi. Kunwi daɣenni ahat ad tilim seg wid ara d-inecden Lmasiḥ i wakken ad d-yekcem ɣer tudert-nwen. Ihi, ay atmaten, tzemrem ad tcerkem yid-neɣ ma yella tebɣam Linǧil n Lmasiḥ, nekni ad wen-t-id-nceggeɛ, arut-aɣ-d kan, siwlet-aɣ-d, nekni aql-aɣ da i kunwi. Ihi, ad neqqim kan akka, ad nsel i ccna-agi n terbaɛt tamasiḥit taqbaylit, ad nuɣal ɣer ɣur-wen i tikkelt nniḍen. Neǧǧa-ken di lehna d lxir, bqaw ɛla xir. trefdeḍ-d ifassen-ik, tessawleḍ-iyi-d a mmi, teddmeḍ-iyi deg irebbi-k, terseḍ leḥnana-k fell-i. Ɣur-i teẓẓleḍ-d ifassen-ik, tessawleḍ-iyi-d a mmi, teddmeḍ-iyi deg irebbi-k, terseḍ leḥnana-k fell-i. Tenniḍ ay bɣiɣ d ul-ik, bɣiɣ ad tedduḍ yid-i. Tenniḍ i bɣiɣ d tudert-ik, bɣiɣ ad tamneḍ yes-i. Nekk am uqcic d ameẓyan, ass-a usiɣ-d ar ɣur-k. Nekk am uqcic d ameẓyan, ass-a usiɣ-d ar ɣur-k. Ur tmuqleḍ ssiyati, niɣ di Gulguṭa yekfan. Ur tmuqleḍ s ilefḍan-i, niɣ s idammen-iw ay yeṣfan. Ur tmuqleḍ ssiyati, niɣ di Gulguṭa yekfan. Ur tmuqleḍ s ilefḍan-iw, niɣ s idammen-iw ay yeṣfan. Fell-ak fkiɣ tudert-iw, ur d-ḥeyyuɣ ayen iɛeddan. Fell-ak serseɣ ṛṛuḥ-iw, s leɛnaya tqableḍ ussan. Nekk am uqcic d ameẓyan, ass-a usiɣ-d ar ɣur-k. Nekk am uqcic d ameẓyan, ass-a usiɣ-d ar ɣur-k. Wwiɣ abrid a Ṛebbi, ur yelli wa yi-ḥebsen. Iḍall amzun ur yelli, leḥzen d imeṭṭi fuken. Wwiɣ abrid a Ṛebbi, ur yelli wa yi-ḥebsen. Iḍall amzun ur yelli, leḥzen d imeṭṭi fuken. Tafat-is dima zdat-i, tecɛel war ad tt-yessensen. Yid-s i tecbeḥ tikli, ddut yid-i ad tt-tissinem. Nekk am uqcic d ameẓyan, ass-a usiɣ-d ar ɣur-k. Nekk am uqcic d ameẓyan, ass-a usiɣ-d ar ɣur-k. Nekk am uqcic d ameẓyan, ass-a usiɣ-d ar ɣur-k. Nekk am uqcic d ameẓyan, ass-a usiɣ-d ar ɣur-k.